praegu see sulalume ja tüma maaga on metsas käia küll üsna raske, sest jalg kipub ikka kas läbi või sisse vajuma. Niisuguse asja vastu aga aitavad hästi suured jalanõud, näiteks saapad number 60 või muud laiad ja lapikud asjad, nagu näiteks pajakaaned, laudauksed, sülearvutid või haavapuust paadid. Kevadiste suurvetega Soomaa on just paras paik matkahooaja alustamiseks. Aivar, mis meid täna ees ootab ja millised matkamisvõimalused siin üldse on? No, täna on plaanis minna Sohu, et kui Soomal tulles teeme väikse soomatka ka ja siis lähme jõele ka. Kahjuks see vesi ei ole küll nii suur, aga noh, vabas on kindlasti midagi huvitavat ja siin lähme vaatame, noh, Soomal on see suurim raba, kus me matkasid teeme siin Kuresoos. Paar raba on nüüd juba ka kinni, poolest veebruarist kikepärast see Valgerabas seletaks ei saa, et seal on liikumispiirang. Ja pärast siis jõe peale lähme siia Alliste jõele, et proovime siis jõematkaaga, mitte kanuuga, vaid lähme täna haavetega. Meie retk algab siiski kanuus, mis meid üle jõe libistab ja järsul kalda pealsel maha poetab. Aga me pole sel hommikul esimesed, kes siia astuvad. Kääriku jäljed on siin maas värskelt, ja teine jälg siin värskelt ilmselt öösel kõndinud mööda jõeäärt. Jõeäärs joomas käinud või saaki püüdmas? Eks nad siin jahivad, jah, nagu öösel. Soomaa mitmekesine loodus on maiuspalaks igale matkajale. Aivar Ruukel on juba aastaid pakkunud alternatiivseid viise selle piirkonna avastamiseks. Tõukekelgumatkad jõejääl jäid küll sooja talvetõttu olemata, aga räätsadega saab seigelda igal aastaajal. Noh, öine külm on isegi väikse jää võtnud peale laukale. Edasi minekuks tuleb nüüd siis panna need räätsad jalga endale. Parem on jah, et kui me nüüd lähme siin juba pehmemasse kanti ja oled sa ennem pannud nüüdsed? Ega ei ole, aga vist läks õiget pidi ka siin. Tähendab, ei olegi vahet vasakul ja paremal. Lihtsalt nina sisse ja see kumm siit tagant. Nii nagu vanasti lastel olid suusad, suusaklambrid. Aga kui palju siis tolku on siin soo peal nüüd? No, kohe näeme, et ikkagi päris palju sinu kandepinda ju suurendab, eks ju. Et ennem on sul siin 43 number saapa juures, noh, palju on ruut sentimeetreid ja igastahes on 4-5 korda on rohkem. Et saab minna kohtadesse, kuhu palja jalaga nagu ligi ei pääseks. Jah, või pääsed ja sa oled põlvini mudas, nüüd ei pea siis ära vajuma. Aga lähme proovime järgi. Jah. Esimesed räätsasammud on väga ebakindlad. Mõistus lihtsalt tõrgub astuvast kohtadesse, mis siin tavaliste jalavärjudega ei kannaks. Õige peaga saabub teine äärmus. Peaaegu tekib küll selline tunne, nagu oleks Jeesus ja künniks üle vee. Jah. Paar head tagasi oli veel see kelt sees, siis polnud üldse probleemi. Aga nüüd on nagu jah, kõik on sula. Et päris igale pool ikka ei maksa astuda nendega ka. Tulebki nagu ise kriitiliselt hinnata asja, eks ju. Eks üks asi on see, et räätsa kastudesse ise ei vaju nii sügaval sisse ja teine asi on, et noh, ei talla nii seda pinnast auklikuks ka ja mudaseks. Et ta on ikkagi ka loodusele selles mõttes natuke sõbralikum kui lihtsalt paljalaga käia. Et kui palju matkajad on, siis ei jää sellist musta rada maha. No täpselt, et noh, muidugi laute on selles mõttes ideaalne võimalus, aga eks on inimesi, kes tahavad käia ka nagu päris kohtades, kuhu laut ei vii. Tänapäevased rätsad on nagu sellised minisuusamoodi pisut, et mikä see rätsade ajalugu üldse on, millest neid vanasti tehti ja kas seal oli ka mingi kindel tarkus taga või tegi iga mees nii nagu oskas? Üldiselt ma ei ole seda väga põhjalikult uurinud, aga need on kasutatud jah, Eestis näiteks heina tegemiseks, et noh, mitte siis rabas, vaid madalsoodes, kus ikkagi mingisugune hein kasvab ja eks siis kui heinamaid oli vähe ja pidi ka sooheinamaad öelda käiva, siis samamoodi selliste räätsedega siis käidi seal niitmas ja isegi hobustele pandi alla esimestele kappedele sellised plangust nagu räätsalaadsed, mis kannavad. Kes räätsesid liiga ebakindaks liikumisvahendiks peab, võib Riisa raba külastada ka lautteed mööda, mida usinad töömehed meie külaskõikojal järjest pikemaks ehitasid. Mille poolest see praegune aeg rabas eriline on? Noh, eks kevadel kõik loodus tärkab ja juba ei näha, et tupp ilbja ju ka hakkab võitsema, tema on esimene ja noh, varsti on juba jõhvikaid ja muid õisi. Ja noh, linnud on aktiivsed, et nii tedre kui metsise mängupaik on siin ulga. Sookured on tagasi, häälitsevad. Eks igal ajal on midagi huvitavat.
Kas mingid loomi ka juba liikunud? No otseselt rabas ju loomad ei, ei elutse nii väga, aga no, need rabarindasid pidi on loomaradu täis ja nii sead kui kitsed kui põrdad kõik käivad siin ringi. Ja siin samas servas on üks sea pesakond ilmselt kuskil varjus. Talvel muidugi on kitse asemeid ka otse raba peal, aga praegu on nad ilmselt liikunud siia rohkem jõe äärtesse loodudesse. Aivari isa Ain on põline jahimees ja loomaloendaja. Tema oskab kindlasti rääkida, kuidas tetrede ja teiste loomade arvukus ajajooksul muutunud on. Me otsisime mänguplatsi ja leidsime mõned välja heita. Kas see tedremäng on küllalt haruldane? Et... No kindlasti nüüd on jäänud. Ja ka see riisaraba on suhteliselt väike raba. Eks? Suur see kuresaraba või kikeverraba, seal on kindlasti on tedremänguplatsi rohkem ja on metsistan. Aga siin metsist ei ole. Metsist on meil teispool jõge on seal oma metsades. Seal on küll, ma tean, kus on metsise mänguplats. Need loomilinde on aastatega vähemaks jäänud sellepärast, et turism on kasvanud ja on siin muud põhjused? Ei tea, nad on nagu harjunud. Alguses ma mäletan esimene aastat, kui see laudrada tehti. Varem käisid kõik põdrad ja sead käisid nagu jäi kaldad pidi rabarinda mööda, käisid ringi, oli jälgi hästi palju. Esimene aasta, kui tuli, tehti, siis praktiliselt üldse jälgi ei olnud. Aga nüüd juba käib. Mõni nüüd ettevaatlik, kui vaatad, küll tuleb, käib pikki laudrada, aga ikka hüppab üle. No kas põder või metsiga eriti on hästi ettevaatlik. Aga ma olen seal enda vastas olnud nundi jälge näinud, Ilves on käinud siin ja ei oska öelda, praegu on ikka noh, kitse on ikka hästi palju ja meie maadel on põtra ja siga ka. Ja siin täna vastu oli niuke päevad 12 meest ja saime 13 siga, pole nii jahipäeva veel olnud. Iga mees sai õhtul sea selga ja üks ei veel jõulurahu laua jaoks. Nii et loomadele meeldib siin Soomaal vähemalt sama palju kui inimestele. Kindlasti. Ta on ju niuke rahune paikus kohta, saab põder minna poegima ja vasikad ilmale tuua ja sigada täpselt samuti. Aga noh, ega tema ei tea Sooma piiri, ta tuleb ju siis üle piiri meie maadele ka ja seal me saame talle jahti pidada. Ja siin on ikka meil on tänu selle Soomal on ikka loomi hästi palju. Matka teine pool viib meid rabast veelki ebakindlamale pinnasele, jõele.